Narva elanikud on nüüd pealinlased. Ametlikult sügis pealinnaks saanud Narva kutsub tallinlasi külla, et üheskoos värviküllaseid sügisetki nautida. Millised on aga Tallinna uudised neljapäeval 23. septembril, sellest kohe lähemalt. Õigusapteegid on juba 12 aastat jaganud tasuta õigusabi. Häid nõuandeid on saanud lausa tuhanded inimesed. Sain ikka reaalset abi, jah. Mul oli siin korteriga Lasnamäel on. Emakene läks taevastele radadele ja siis emakese korteriga on väiksed probleemid. Olukorras, kus haigestumisi on koolides rohkem ja kasvab ka koroonakollete arv, ei ole üldisele distantsõppele üleminek veel plaanis. Koolid kasutavad pigem hübriidõppe võimalusi. Rohkem, ütleme ikkagi põhikooli vanemates klassides ja gümnaasiumis. Et algklassi laste seas, kui vanemad on palunud, et selline ühendus loodaks, et siis saame seda ka teha. Terviseameti andmetel on Eesti koolides koronaviirusesse nakatumiste arv nädalaga kolme kordistunud. Tallinnas on koronakolded 14. üldhariduskoolis. Kuigi haridusministeerium on endiselt seisukohal, et distantsõppele üldine üleminek ei ole vajalik, otsustavad osalise distantsõppe või hübriidõppe vajaduse üle siiski koolid ise. Tallinna Haridusameti juhataja Andres Pajula sõnul ei ole koldad hetkel suured, pooled jäävad alla 10. 1800 klassikomplektist on nakatunud 83. Nakatunud on ka õpetajate seas, rohkem on lähikontaksid ja neid, kes isolatsioonis peavad olema. Kui me vaatame eelmise nädaga võrreldus, siis üldarvud ei ole suurenenud küll, aga need kolded, kus on siis ühes koolis rohkem õpilasi, neid on nagu rohkem juurde tulnud. Küsimus on aga selles, millal oleks aeg pakkuda õpilastele distantsõpet olukorras, kus nakatumiste arv siiski kasvab. Tänaseks on neljas koolis distantsõpe juba toimunud, osad klassidki juba koolis tagasi. Tallinna Prantsuse Lütseum distantsõpet kasutusele ei plaani võtta, küll aga pakutakse õpilastele eelneva aasta kogemuse baasil hübriidõpet. Rohkem, ütleme ikkagi põhikooli vanemates klassides ja gümnaasiumis, et algklassi laste seas. Kui vanemad on palunud, et selline ühendus loodaks, et siis saame seda ka teha. Kuigi tegelikult üldised suunad on räägivad seda, et õpilased peaks koolis käima, me distantsõppile kedagi ei saada, siis meie seisukoht on küll see, et meil ei ole vaja terve kooli nakatunud selleks, et kui ühes klassis on kolded või kahes klassis, siis tegelikult on mõistlikum olla mingi aeg distantsi peal. Jürgen Rakaselg haridusministeeriumist ütleb aga, et Briti uuringud kevadise laine ajal on näidanud, et koolide täielik distantsõppele saatmine mõjutab väga vähe ühiskonnas tervikuna levivat viirust. Seega on distantsõppe viimane meede, mida rakendatakse. Vaatame küll natukene ka nakatunute arvu, aga me vaatame enne kõike riigis tervikuna haiglakohtade hõivatust. Et see on see tõsine kriteerium, millega me peame arvestama. Seni vaadatakse distantsõppele suunamine üle, aga juhtumipõhiselt ning hübriidõppe või osalise distantsõppe vajadus on koolide endi otsustada. Ida-Tallinna keskhaigla Magdalena polikliinikus saavad kõik soovijad end grippi vastu vaktsineerida. Vaktsineeritakse täiskasvanuid ja lapsi alates 6. elukuust. Grippi vastu võib küll vaktsineerida kogu hooaja vältel, kuid soovitav on vaktsineerida enne haigestumise kõrgperioodi sügisel oktoobrist detsembrini. Pärast vaktsineerimist kujuneb immuunsus välja kahe nädala jooksul ja mõju kestab kuni aasta. Vaktsineerimiseks on vaja end ette registreerida. Selleks tuleb broneerida sobiv aeg patsiendiportaalis ipatsient.itk.ee või helistada telefonil 666-1900. Grippi vastu vaktsineerimine toimub Tallinnas Magdalena polikliinikus aadressil Pärnumaate 104. Vaktsineerimise hind on 16 eurot. Juba 12 aastat on juristide liit andnud tasuta õigusnõu Tallinna erinevates linnaosades. Tänaseks on saanud hüva nõu tuhanded inimesed ja nagu järgnevast loos selgub, abivajajate hulk ei kahane. Õigusapteek käib mööda linnaosasid külakorda. Täna on ta jõudnud siia Lasnamäe linnaosa valitsusse. Lähme sisse ja vaatame, kas sellest inimestele ka reaalselt abi on. Sain ikka reaalselt abi, jah. Mul oli siin korteriga Lasnamäel on. Emakene läks taevastele radadele ja siis emakese korteriga on väiksed probleemid. Õde on üks osapool, mina olen teine osapool. No täna on notarid, täiturid, pankrotialdurid, kolm vandeadvokaati, perekonnaõigus, korteriühistud. Kõik väga laia ampluaa ja nagu te näete, inimesi on, nõustamist on ja nõudlust ka on.
No mis need inimeste põhilised mured on, et millega siia kõige sagedamini pöördutakse? No põhiliselt ikkagi selliste pärimisõiguslike küsimusega, korteri küsimuste, kas ma teen kinkelepingu või teen ostumüügilepingu. Need on hästi suured, hästi palju on elatise küsimusi, hästi palju on hooldusõiguse küsimusi, eeskoste küsimusi, pankrotiva, seinast seina. Täna inimesi nõustanud kohtutäitur Risto Sepp ütles, et inimestel muresid on, aga olukord võlgnikega pole hullemaks läinud. Nende arv pole oluliselt kasvanud. Täitemenetlus ja kõikide võlgadega tegelemine on õigusaapteegi üks osa. Väga niimoodi hullult tõusnud võlgade küsimus siin Eestis ei ole. Et küsimused on, mis puudutavad nende siia pöördunud küsimusi täitemenetlusalaselt, on ikkagi samad. Mass enam vähem on ka sama. Neid ei ole rohkem inimesi, kes siia pöörduvad. Enamus küsimused, mis puudutavad täitemenetlust, on seotud tööalaste sissenõudmistega, et kui töötasu ei ole välja makstud, mida tegema peaks. Enamus küsimused on ka sissenõuded võlgnike poolsed või võlgnike varale sissenõuded, kus kohas küsitakse, millised on õigused võlgnikul. Õigusapteegi toimumise ja kohakohta saab infot tallinn.ee lehelt ja ka linnaosadest. Mustamäe uus tõmbekeskus Parditiigi park sai juurde uue vaatamisväärsuse. Elanikud saavad nüüd üles näidata armastust kodukoha vastu pildistades end Mustamäe oma fotoseina juures. Värskelt valminud fotoseina on juba kogunud palju populaarsust ning pilte sealt liigub sotsiaalmeedias aina rohkem. Mustamäelastel on nüüd võimalus end pildistada siin 11 meetrise fotoseina ääres. Ja pidage meeles, õigeid hashtage kasutades on võimalus ka auhinna loosist osa võtta. Kuni 30. septembrini kaasa arvatud, tulge sõpruskonnaga või perekonnaga või lausa lemmikloomaga või üksi, tehke üks pilt sellel fotoseina taustal. Avaldage see oma Facebookis või Instagramis kahe hashtagiga. Hashtag Mustamäe, hashtag Parditiigi park ja teil on lootust, et juba 1. oktoobril Fortuna tõmbab just nimelt teie nime loosikastist välja ja 10 õnnelikku saavad meie käest selliseid toredaid auhindu, mida meie siin nimetame õdusa sügisõhtu komplekt. Peale Männi pargi remontiminekut on Parditiigi pargis saanud Mustamäe üks peamisi vaatamisväärsusi. Korda tehtud pargist leiab veelava, mänguväljaku, purskaevu, valgustatud jalutusrajad ning nüüd ka fotoseina. Kas te olete märganud, et seal on selline vahva fotosein tekkinud? Ei ole. Äkki teete isegi mingi hetk mõne pildi? Võib-olla. Kulangi ei tea. Paka nii planirvalu, no... Возможно. Да, мне нравится. А вот чем она нравится? Ну, нравится, просто нравится. Вот красиво стоит и все. Фотосейн ootab kõiki ööpäeva ringselt. Täna avati Noblessneri kvartalis ulatusliku rahvusvahelise kultuuriprojekti Zoon sisse juhatava osana Stalkeri pop-up muusium. Projekt Zoon on inspireeritud Andrei Tarkovski filmist Stalker ning selle aluseks olnud vendade Strugatskite romaanist Väljasõit rohelusse, mille tegevustik toimub valdavalt Zooniks nimetatud keskkonnas. Avatud Stalkeri pop-up muusium on mõtteline värav projekti Zoon, esimene samm tutvumaks kultusfilmi pärandilooga ning sissejuhatus samanimelisse Ida-Virumaa kunsti- ja ulmeparki, mille arendustööd praegu käivad. See peaks siis juhatama ühele palju suuremale ideele, projektile, mis on Stalkeri teemapark, mis põhiliselt hakkaks laiuma Ida-Virumaa vanades kaevandustes, postindustriaalsetel maastikel, näiteks Kreenholmi manufaktuuris, Aidu barjääris ja ongi selle vaheline siis ala, kus põhimõtteliselt tegelikult on võimalik rännata umbes nädal aega hoopis teissuguses maailmas. Narvast sai ametlikult Eestimaa sügis pealinn. Piirilinnale toob see kaasa nii tähelepanu kui ka võimalust end näiteks tallinlastele paremini tuttavaks teha. Sügise algust tervitati Narvas linnaorkestri muusikasaatel. Ühtlasi tähistati kauni kontserdiga Narvale sügis pealinna tiitli üleandmist. Narva linnapea Ants Liimets rõõmustas, et nüüd on sügispealinn kolinud piirilinna. Kuid samas tunnistas meer, et päris ilma pealinnata narvakad hakkama ei saa. Paraku niimoodi, et Tallinn on peaaegu 1/3 Eesti vabariiki. Nii et Narval on kõige suurem abi Tallinnast, kui me käime Tallinnas õppimas. Kas erialasid või täiendamas või koolitusel. See on meie peamine huvi Tallinna vastu. Ja teine on see, et kõik liiklus, transport, mis käib, on ju Tallinnas
välismaaga suurem, kui seda on võimalik Narvas teha. Nii et nii või teisiti me peame Tallinna külastama. Tallinna poolt oli abilinnapea Vadim Belobrovtsev sügise alguse kingitusena kaasa toonud Tallinna linna mesilaste meevarudega täidetud meepurgid. Tervisliku meega sai sügispealinna tiitel ka sisse õnnistatud. Ma arvan, et see kindlasti tõstab ka inimeste arvu, kes hakkavad ühe või teise linna vastu siis huvi tundma ja loodetavasti toob juurde turiste, kas siis Eesti siseturiste või siis turiste välismaalt, sest kui sa ütled, et meie oleme siis näiteks Eesti pealinn ja siis öeldakse, oodake, aga Eesti pealinn on nüüd Tallinn, siis öeldakse, jah, aga meil on siin oma lugu, mis on sellega seotud ja me oleme näiteks Eesti sügispealinn või siis Eesti talipealinn. Ilmaprognoos suuri muutusi meile ei luba. Lähipäevade ilm on ühtlaselt jahe ja pilvine. Eeloleval ööl on pilves ilm ja sajab vihma. Puhub kagutuul 7-11 puhanguti kuni 16 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 6-7 graadi. Homme päeval on peamiselt pilves olulise sajuta ilm. Puhub kagu- ja idatuul 4-7 puhanguti kuni 10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 8-10 graadi. Ööl vastu laupäeva on pilves ilm ja sajab vihma. Õhutemperatuur 6-8 graadi. Laupäeva päeval pilves ilm sajab vihma. Pärast lõunal pilved hõrenevad ja saju võimalus väheneb. Õhutemperatuur on 11-12 graadi. Pühapäeva öösel on pilvi vähe ja ilm on sajuta. Õhutemperatuur 6-9 graadi. Pühapäeva päeval vähese vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur 10-12 graadi. Tallinna uudistest tänaseks kõik. Pealinnas toimuvast lähemalt taas homme. Aitäh, et meiega olite ja ilusat õhtut!